57 килограммов. От Владимир Санджар, Узбекистан, синего. Есть право дня. Красный угол. Он представляет Кыргызстан по прозвищу Алай. Абдуджафарулу Эштадар. Красный угол. Кыргызстан. 8 середина. Следующий бой. Икашев Улугбек Салиев. Икашев Салиев. Икашев Салиев. Следующий бой. Боец из Узбекистана получает замечание. Захват сетки. Слава. Для награждения чемпионского боя на величайшем весе тренер Альмунара Мики Колотоев. Дорогие друзья, в этом бою, во втором раунде, техническим нокаутом победу одержал боец красного угла и становится обладателем чемпионского пояса. Абдуджафарулу Эштадар. Вартов Икашев Улугбек Салиев. Побыстрее. Икашев Улугбек Салиев.
Suzan Öyle Kolçakov, bu kurba жетiştirmesi, ошончо мейнет тарапы, башкаруучуларды жана спортсмендерди мейнети. Assalamu alaikum Suzan Bey. Rahmat çok tutumuz müşterilerine getirdim. En birinciler, en Allah'ın tutuklar düşeceğini şimdi, vatanın yanından düşeceğini şimdi. Aşağılarda, büyük olay olmak, Ayvalık'ın prezidenti, Azamat Ekinbay. Azamat'ken, şu ağama çok olarak, ben Üzbol Hoca'nı ötürdüm. Şimdi oraya dayanlardı. Özüm balasız yanlarda, Allah selam olsun size. Yine kurtulsa buraya gelmek. Bakma. Sonunda dinlerim. İki kavak havayla çoğu var. Şu an meydeti çok mutlu. Kolçakov, Suzan. Arda'yım sportta onlar gelgen karşı suyuyla ama çok rahmat. Suyuna da çok rahmat size. Onunla öyle bataka sizlerden rahmat. Sportta özünüz. Жақсы yaptığınız rahmat. Allah razı olsun. Ben bir gün ana arın boyunca koldan gerek canına cüret. Rahmat çok. Şu koysunuz Allah verin. Rahmat çok. Arkadaşlarıma, dostlarıma, benim Allah'ın kullarıma, varınızlara çok rahmat. Приглашаю на полный каша